Semper animalia amavo, in familia mea abuimus catas, canes et pisces rubros. Sed eodem tempore multum carnis comedebamus. Pater meus adduxal sici ad illigit. Et ego boticulos et coticulas porcinae adorabam. Multum carnis edebam. Sed abim tres annos. Hunc librum legi. Subito intellexi, quae horribilis esset conditio vitae illorum miserrimorum animalium. Vacae, porci, vitelli, gallinacae, ambulare non possunt, in vinculis vivunt, saepe sine loce. Non nulli etiam secantur dum adhuc vivunt. Quis vestrum non iam vidit in televisione os parvos pulos contritoros in contritoria machina cum modonati sunt? Et viri qui in carnificis laborant humanitatem suam perdunt et faciunt acta maxima iatroticalis. Ego vero non sum buddhista, non recuso carnem comedere, tantum cupio ut, ea caro oriunda sit ex animalibus qui humaniter vixerint et tractasint. Si nos omnes minus carnus comederemus, animalia aberent vitam meliorem, et nos pro certo aberemus optimam carnem edere, sine dolore animalium.